Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Maakoum Sofiane Hachel, réalisateur, et voici ma chaîne. Pour mieux se connaître, comme sur les réseaux sociaux, Instagram, Facebook, si vous avez des questions techniques ou là juste questions personnelles pour mieux se connaître ou connaître le contenu de la chaîne, vous avez été quand même nombreux, merci déjà. C'est un début, vous étiez nombreux. Et au Sarsitouni, j'ai pris 10 questions et on va essayer de répondre. Bon, voilà, la première question est de Rafik. Donc, salut Sofiane, est-ce que vous pouvez faire un tuto à propos des techniques du montage? Quels sont les logiciels faciles à utiliser? Comment les utiliser pour un débutant? Les logiciels de montage, il y a deux sortes, on va dire. Il y a une sorte pour les PC, After Effects, DaVinci Resolve. Après, il y a aussi des applications mobiles qui déroulent le montage. Sur l'ancien court-métrage Leader Tahanaya. D'être complet le montage avec des applications Android en plus. Donc les applications Android اللي خدمت بيهم انايا سي باور ديريكتور كويك وكين ماستر هادو ثلاثه بيان يتريتو كاين اللي جو بونس با كي يتريتو الكاسكا مي يتريتو فول اتش دي تري بيان ابري sur l'iPhone كاين اي موفي وكاين اللي maintenant راني utiliser مع لو نوفو ايباد برو سي لوما فيزيون. Mais LumaFusion est vraiment un compétiteur direct avec les logiciels d'un PC. Donc ça coûte un petit peu d'argent, mais chez les Khatra, et il est complet. Donc il est fait son, il y a les lats, fait tout. Après le montage, je pense que les applications mobiles ou la tablette ou là sont plus faciles à utiliser ou تتعلم بيهم بالخف. و je vous conseille ça parce que كاع الناس عندهم un téléphone donc ما كاش سبة على ما ديرش montage ولا تفيلمي. Voilà. Après si vous voulez qu'on approfondisse sur le montage, تاني ديروا لي في commentaire قولوا لي زعما comment je fais pour monter mes propres vidéos. Pour le moment, je les monte avec LumaFusion. Voilà. On passe à la deuxième question de Radwan. Quel est le meilleur appareil photo pour le travail shooting objectif? Là, c'est une question très délicate, on va dire, parce que me cache un bon appareil. Qu'un benadem les mêmes l'appareil. Bien sûr, qu'il y a des appareils film 4K, 120 images par seconde, qu'il y a des films Full HD, mais généralement, l'objectif, il aime que le boîtier. Donc, après, qu'il y a le son, il aime que après, j'ai la lumière, après, j'ai l'objectif, après, j'ai la caméra. Mais, كاين زوج انواع تاع لي كاميرا كاين لا دي اس ال ار ميرورلس دونك دي اس ال ار كيما كانون 5 دي ميرورلس اللي ما عندوش مرآة كيما سوني A7 2 A7 3 باناسونيك كاين شحال من موديل ميرورلس بون دي اس ال ار لافونتاج elle est plus robuste و فريمون تيان بوكو كبيره كاين اللي يبغي كاميرا كبيره في يديه l'inconvénient غاليين بارابور شي كوم تكنولوجي ميرورلس سي لو كونترير صغار كومباكت وعندهم une technologie بزاف فريمون مليحه en plus ils sont pas chers par rapport au DSLR. Après ça dépend aussi. Et les objectifs toujours les objectifs fixes ils jouent خير من les objectifs zoom يعيطوا لهم native en anglais. Ça veut dire objectif 55 mm, objectif 18 mm, objectif 16 mm. Les généralement فيهم zoom, ça veut dire 18-55 ou là 70-200 ou là, je fais un piqué d'image شوية ناقص. De préférence واحد يدي un objectif natif donc fixe. Sinon كاين les objectifs zoom تاع الجي ماستر, c'est qualité مطلت كاع ما يدير 60 مليون. Voilà. Et si vous voulez les top 10 de les meilleurs appareils photo ou les hybrides DSLR mirrorless que vous préférez, comme vous le commentaire et on fera une vidéo spéciale aussi que pour ça. Bon, on passe à la troisième question de Hilal FG. هذا صاحبي بلال. قال لي كيف يمكن أن نعوض الكي لايت. الكي لايت هي لا لوميير اللي تضوي لك لو سوجي لو بريمير سوجي. ça veut dire الضوء الأساسي, الضوء المفتاح. انا راني مستعمل ضو واحد هنايا هو اون سوفت بوكس راهي غير هنايا بعيد عليا فوالا ميم با هاي قريب يدي ميم با متر. هذه اللي مستعملها الكي لايت. كيفاش يمكن نعوضوا الكي لايت؟ طريقه واحده, ضوء الشمس هو اللي نجم يعوض لك الكي لايت. ابري ضوء الشمس سي ضوء قاصح يعيطوا له هارش, شغل الضوء يخلي لك بزاف الظل. هذه مي سوفت بوكس الظل اللي عليا هنايا ما فيش كونتراست بزاف, على بها يجي مليح على الوجه. والشمس باش تورنو في النهار دو بريفيرونس تورنو في يعيطوا لها جولدن اور, الساعه الذهبيه تكون الصباح قبل طلوع الشمس
بنص ساعة حتى اللي تطلع بساعة ساعة ونص، والمغرب اوسي قبلها بنص ساعة ساعة، من موراه بنص ساعة ساعة. سي لو ميور مومون اي سي لا ميور لوميير اللي تقدر تفيلمي بها ولا تصور بها ميم بوغ لا فوتوغرافي. Et la lumière, c'est un sujet très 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 vaste. Normalement, il y a 3 points de lumière. Tani, il a brûlé à la lumière. Google fait commentaire, une vidéo spéciale qu'à la lumière. Ah, quatrième question de Aïssam. Salut Sofiane, c'est pourquoi un nouveau court-métrage? Merci. De rien, merci pour ta question aussi. Ben, le nouveau court-métrage avec le confinement et tout, je suis à la parce que tourner وحدك وكل شيء ديره وحدك. Mais le plus tôt possible, نقول لك après le confinement, Inch'Allah. Voilà. Cinquième question de Safi. Petit coucou. فيلمك المفضل؟ هذه question ما نجمش نجاوب عليها باسكو كان عندي بزاف فيلمات نبغيهم. Mais là dernièrement j'ai vu واحد le film تاع Leonardo DiCaprio اسمه The Revenant. Il date de 2015 mais عجبني بالبزاف باسكو فيه une technique d'image que jamais شفتها في حياتي. تعرفوا كاع باللي في كاميرا تاع التليفون تاعنا اكزامبل فيها ان اوبجيكتيف غران طونغ يكون واحد 16 ولا 18 ملم، من تقدم الواحد في وجهه تبين له وجهه ديفورمي. اي با يقول لك مين تبغي دير ان بلان سيري على الوجه دو بريفيرونس تدي ان اوبجيكتيف كون غراند فوكال سا فو دير مينيموم 35 ملم 35 55 100 200 اي سي سويت يبين لك غايه. اي با في داك الفيلم جو بونس كو فيلماو ماشي جو بونس جو سوي سور فيلماو ان غراند طونغ وقدموا للفيزاج. J'ai une image bizarre, je vous conseille de regarder, c'est moi de Revenant, Leonardo DiCaprio. Voilà. Pour le moment, qu'est-ce qu'on va dire un petit tournoi à les films, où je fais vos films préférés, comme ça on choisira c'est mieux. Ah, Iliesto. Quel objectif utilise pour les plans approchés avec mon frère? Ben, on vient de le dire, moi spécialement نبغي كل ما يكون فوكال كبير بلانسي لي يكون شباب، شو لما تكون تفيلمي في شومبر ضيقة ولا ما تقادش يلق لك ان اوبجيكتيف. مي كيما اللي راني فيلمي به راه بعيد عليا يا ربي ميم 1 متر 2 متر عليه اون با دير 2 متر سي ان 55 ملم صافا. اون بليس كاين اون اوبسيون في لا كاميرا تسموها سوبر 35 شغل زومي مي ما تبرديش لا كاليتي. دونك لي زوبجيكتيف بور لي بلان ابروشي ولا لي بلان سيري سي توجور اون غراند فوكال 35 minimum 35 55 200 100 70 75 85 هادو كاع ملاح في البلان رابروشي. Question suivante de Mohsen. D'où vient le choix de tes thèmes et des sujets? Honnêtement, c'est pas important pour moi le thème que comment traiter le thème. Parce que le thème, n'importe quel thème, il est important. نجمو نهضروا على القش c'est un thème important, la violence, l'amour, l'espoir, dépression, la maladie. Mais la façon quand on le traite, c'est, on peut dire mon point fort. Voilà, j'espère que j'ai répondu à ta question. Quels sont tes objectifs futurs? Mes objectifs futurs, مدابيا تكون خدمتي الأولى un réalisateur, donc réalisateur de métier. مدابيا ندير des longs métrages وتكون هذه خدمتي الأولى، ما نخدمش gauche à droite ونسي نخدم باش نشري ماتيريال تاعي تو. donc il me faut une production. Sony راني نخدم نص الماتيريال كاع تاعكم هي سبونسوريزو. Autre question. Quel est l'impact du confinement sur ton travail? Est-ce que c'est source d'inspiration ou au contraire un obstacle? J'ai envie de répondre les deux. Parce que source d'inspiration, tu as plus de temps de faire. Et un obstacle, mini j'ai que le projet vers ça, il a des acteurs, il a des projets barra et mettre. Mais حنا نسيو ندو البوزيتيف من هذا الشيء. Voilà déjà هاد la vidéo نديرها moment تاع le confinement. Merci pour ta question. Le côté financier dans le domaine du cinéma, de Ramzi, la question. Le côté financier dans le domaine du cinéma, d'où tu finances tes projets, et côté revenu, je parle généralement comment ça marche. Exemple, le court-métrage Leader, ça m'a coûté 0. علاش 0 bon, sauf le matériel اللي كان عندي انايا كي جدد باش شريته خدمت gauche à droite, سيت le maximum et j'ai pu acheter stabilisateur, caméra, objectif. حتى ندير لكم si vous voulez voir le matériel كاع اللي نخدم به قولوا لي تاني في لي كومونتير نوري لكم كاع الماتيريال اللي عندي لي زوبجيكتيف لا لوميير لو سون باش نمونطي لي ستابيليزاتور ساكادو لي فيلتر تو قولوا لي نقول لكم.
Mais pour le moment, donc je me suis autofinancé parce que انا دبرت donc خدمت gauche à droite, خدمت في حال نتاع التليفون, درت shooting, petit clip par-ci par-là et لايمت شريت ماتيريال تاعي. Et moi je pense qu'il faut s'entourer des bonnes personnes parce que واحد acteur يبغي التمثيل ويعرفك بلي انت رياليزاتور مي ما عندكش لو موان باش تفينونسي مي كابابل ديروا حاجه شابه بالبزاف يتورني معاك باطل. فوالا اكزومبل مون كورميتراج اللي درته مع يوسف قواسمي ما خلصني ما والو, تفاهمنا منا درنا سي لامور دو ميتي. يوسف تاني انسان يبغي بزاف الميتي تاعه, بيغ اب لك تشوف لا فيديو. درنا هاد الكورميتراج خرج فور كلاسينا ديجا 3 مي نورمالمون كلاسو بريمي مي سا ريست افا دونك سيتي ان بتي بو ديسفون مي معليش خاطر جاي ان شاء الله. Voilà, je pense qu'on a répondu à toutes les questions. C'est la fin de la vidéo, j'espère عجبتكم. Si vous voulez un sujet spécial, soit la lumière, le son, le montage, le matériel اللي عندي, قولوا لي في les commentaires. نديروها une vidéo dédiée à un sujet. Voilà, sinon je vous invite à voir mes réseaux sociaux, donc Facebook, Instagram, poster بزاف régulièrement, راهم هنا يفوتوا. Aussi, il a عجبتكم la vidéo, un petit j'aime. Ou les ماشي abonné, si tu peux partager, tu partages. Salam alaikum, كان معكم عاجل صفيان, تهلاو في رواحكم, peace.